Kita akan belajar pada hari ini. Yang pertama adalah berkaitan dengan empat ini, empat tajuk ini. Oke, pelan-pelan kita akan coba paham. Jadi empat tajuk ini berkaitan dengan yang pertama kata ganti. Hari itu kita sebut sebagai mukadimah, kata ganti nama dalam bahasa Arab dipanggil sebagai domir atau domair, domir atau domair. Kata petunjuk isyarah. Sedikit sebanyak eh, kita cuba ingat dalam bahasa Melayu sebab banyak perkataan bahasa Arab yang sudah diserapkan ataupun dipinjam oleh bahasa Arab. Saya pernah sebut kan ada 3.000 perkataan. Banyak lebih kurang 3.000 perkataan bahasa Arab yang dipinjam oleh bahasa Melayu. Isyarah, isyarah maksudnya isyarat atau kata petunjuk. Sifah, sifah, kata sifat, sifat. Kemudian idhafah. Idhafah ini dia gabungan kata, gabungan daripada dua perkataan dipanggil sebagai kalau bahasa bahasa Melayu kata majmuk al-idhafah. Jadi kita akan mengenali keempat-empat pattern ini supaya kita boleh memahami ayat-ayat dalam bahasa Arab. Yang pertama berkaitan dengan domair seperti yang kita dah sebut hari itu. Domair ini terdiri daripada 14. Okey. 14 kata ganti nama. 14 kata ganti nama yang boleh nampak ya, kita ringkaskan ataupun kita formulakan dalam uh, tapak tangan ini. Okey, tapak tangan kalau ini tapak tangan yang mana nih? Kiri. Kiri ya, tapak tangan kiri pula. Okey, jari kelingking, gaib ataupun kata nama yang orang ketiga, orang ketiga. Kita tengok kan, kalau saya laser kat sini, huwa, huma, hum. Tiga. Okey, ada tiga. Sebab kalau kita tengok tapak tangan kita kan, kita tengok huwa, huma, hum. Huwa, dia laki-laki. Huma, dia dua orang. Dia mengikut jumlah. Hum, mereka laki-laki. Huwa, huma, hum. Kemudian untuk yang perempuan, mu'annas. Hiya. Hiya itu dia seorang perempuan. Huma, yang kedua. Mereka dua orang perempuan. Hunna, mereka perempuan ramai. Hunna. Kemudian jari tengah. Tadi jari manis yang ghaibah ataupun orang ketiga untuk perempuan. Mukhatab, orang kedua yang kita tengah bercakap dengannya. Yaitu jari tengah ada tiga. Anta, kamu seorang laki-laki. Antuma, kamu dua orang laki-laki. Antum, kalian semua ataupun kalian laki-laki. Antum. Kita selalu dengar kan dan ketika membaca Al-Quran selalu juga antum, antum. Jari telunjuk ada tiga juga, tiga baris. Ini juga mukhatab, orang kedua yang kita ajak berbual, yaitu anti, kamu seorang perempuan. Antuma, kamu dua orang perempuan. Antunna, kalian perempuan. Oke, jadi total dah 12. 12 ditambah dengan ya, ibu jari yang ada dua garis. Mutakallim, mutakallim ini dipanggil sebagai orang pertama. Kita sendirilah yang kita bercakap. Ana, saya. Nahnu, kami. Ana ini sama, sama ada laki ke perempuan dia akan sebut ana. Ana ataupun nahnu. Oke, jadi total ada 14. Ini ke semua kata ganti nama dalam bahasa Arab. Dan kata ganti nama ini dia
perlu bersesuaian dengan perkataan yang akan digunakan selepasnya. Contohnya, kamu seorang peguam. Kalau kita cakap dengan orang laki-laki, kita gunakan anta, menjadi tengah yang paling atas. Anta. Peguam muham. Anta muham. Nah, begitu. Hadhihi hiya, ini adalah domir domir dalam bahasa Arab ataupun kata ganti dalam bahasa Arab. Penggunaannya contohnya dalam ayat. Dia seorang pelajar laki-laki. Kita gunakan huwa karena huwa ini adalah untuk kata ganti nama lelaki ataupun kata ganti nama seorang laki-laki. Huwa dia. Tolibun. Kenapa guna tolibun? Karena laki-laki. Kalau hia, nah, ya kan? Kalau dia adalah perempuan, dia perempuan, maka kena ditambah ta marbuto di belakangnya. Dia tolibah atau tolibatun. Oke, contohnya eh, kalimat lain, dia yang ini, Fatimah. Dia adalah Fatimah. Maka kalau Fatimah, domirnya adalah menggunakan yang perempuan. Dia, nyata bukan huwa. Kalau Ali misalnya, dia Ali, maka kita sebut huwa, huwa. Oke. Jadi mengikut. Kalau ramai, ramai mereka, maka kita pun sebutlah bukan mu'alim, mu'alim satu guru. Tapi kalau ramai guru, hum mu'allimu, hum mu'allimu. Jadi bersesuaian dengan berapa jumlah ataupun berapa eh, kata ganti nama itu untuk berapa orang. Untuk dua orang kena dua. Kalau ramai kena kalimatnya kena kalimat jamak. Jamak maksudnya plural. Muallimun plural. Singularnya adalah muallim. Muallim singular. Tapi kalau dijadikan ramai para guru, maka ditambah waw dan nun di belakangnya menjadi muallimu. Oke, sama juga ini tobibat. Kenapa menggunakan hunna? Karena hunna ini adalah mereka perempuan. Jadi mereka adalah para dokter perempuan. Maka kalimatnya adalah hunna tobibat. Tambah alif dan ta. Sebab kalau satu saja dia seorang dokter perempuan. Maka kita gunakan dia tobibah satu. Jadi asalnya adalah perkataan tobib. Kalau ditambah eh, alif dan ta menjadi ramai para dokter perempuan. Tobibat. Oke, jadi kena sama penggunaannya kena sama. Yang contoh yang ketiga, anta falah. Anta kamu laki-laki, falah seorang petani. Sama juga ana muslim. Saya seorang muslim. Kalau seorang laki-laki bercakap saya seorang muslim, ana muslim. Tapi kalau dia adalah seorang perempuan, ana muslimah. Nah, inilah bahasa Arab. Jadi di antara muzakkar muannas ada eh, ada peraturannya. Kena ikut seperti mana yang disebutkan dalam bahasa Al-Quran itu. Oke, yang seterusnya adalah berkaitan dengan kata petunjuk ataupun isyarah. Al-isyarah. Al-isyarah dipanggil sebagai ismul isyarah. Kata petunjuk dalam bahasa Arab ada beberapa jenis.
Ini yang paling populer. Yang pertama adalah untuk yang dekat. Dekat. Ini yang dekat. Yang atas ini adalah yang dekat. Petunjuk yang dekat. Hadza untuk male. Oke, saya tulis ini M ya. Male atau muzakkar. Hadhihi female. Mu'annas. Ismul isyarah. Ismul isyarah ini dipanggil sebagai qorib. Qorib itu maksudnya qorib. Dalam bahasa Melayu sudah masuk dah. Dalam dimasukkan dipinjam bahasa Melayu menjadi karib. Apa maksud karib? Sahabat karib itu apa? Dekat. Dekat. Karib. Karib kan? Itu bahasa Melayu. Qorib. Bahasa Arabnya qorib. Untuk dekat. Nak tunjuk dekat. Maka yang pertama hadza. Hadhihi. Female. Muannasnya. Eh, Zalika. Nah, ini untuk yang jauh. Zalika. Satu lagi untuk yang jauh. Hadza dekat. Zalika untuk jauh. Ya. Zalika. Ba'id. Ba'id maksudnya jauh. Ba'id. Doktor, ini kalau yang bercakap tu lelaki atau perempuan? Sama. Sama. Maksudnya lelaki perempuan ini maksudnya adalah kalau kita nak tunjuk apa. Contohnya kita nak tunjuk ini buku. Contoh ini atau ini eh, apa ini? Gunung, bukit. Maka kita sebut hadza jabal. Maksud lelaki, maksud muzakkar. Oke, untuk Tuan Faris tadi muzakkar muannas ini lelaki perempuan maksudnya jenis kata itu, bukan yang menyebut, bukan yang orang yang sebut. Karena dia nak sebut ini sebuah bukit, sebuah gunung. Gunung itu dalam bahasa Arab jabal. Jabal jenis kata-kata ini adalah mudzakkar, maka menggunakan perkataan hadza. Kenapa mudzakkar? Sebab tak ada ta marbutah, tidak ada ta marbutah yang di belakang tu. Guna hadza. Jadi hadza jabal. Ini bukit. Tapi tiba-tiba dia nak tunjuk ini sekolah. Maka kita sebut hadhihi madrasah. Kenapa hadhihi bukan hadza? Sebab madrasah adalah muannas, ada ta marbutah. Oke, boleh faham? Hadza imam. Hadza. Ini seorang imam. Imam lagi-lagi. Hadhihi ustazah. Oh, ustazah. Hadhihi. Menggunakan hadhihi. Oke. Contoh hadhihi juga. Oh, contoh hadza juga. Hadza libas. Ini sebuah pakaian. Hadhihi sayyarah. Ingat, sayyarah. Roh. Ini kereta. Hadhihi sayyarah. Kenapa hadhihi? Sebab ada tamar butoh. Mu'annas. Jadi ini adalah female. Mu'annas. Dan yang di sini, sebelah sini, male. Mudzakkar. Ini kereta. Ini rumah. Hadza bait. Bait. Kenapa mudzakkar? Hadza. Kan ada ta bait. Ya, ini ta bukan ta marbutah. Ta maftuhah yang merupakan asal daripada perkataan itu. Jadi bait adalah mudzakkar ataupun eh, bukan feminin, tapi untuk laki-laki. Perkataan itu bait. Hadhihi syajarah. Ini sebuah pokok. Oh, pokok perempuan ya muannas. Iya, sebab ada
marbutah. Hadhihi syajarah. Ini adalah sebuah pokok. Untuk yang jauh, ba'id. Ini ba'id. Oke. Contohnya, dzalika. Dzalika itu. Oke. Dzalika. Dzalika mimbar. Oke. Kenapa menggunakan laki-laki? Sebab mimbar. Mimbar muzakkar. Tidak ada tamar butoh. Dzalika masna. Itu adalah sebuah kilang. Kilang, masna pun muzakkar. Male. Tak ada tamar butoh, maka menggunakan dzalika itu. Dzalika maidan. Itu adalah sebuah padang. Maidan, padang. Ataupun dataran. Maidan nilai. Zalika maidanu nilai. Itu adalah dataran nilai. Maidan. Maidan pun laki-laki. Muzakkar. Muzakkar. Jadi menggunakan zalika. Kalau mu'annas menggunakan tilka. Maka kalau kita sebut itu sebuah bandar. Tilka Madinah. Madinah. Atau Madinah tuh. Tilka surah. Tilka suratun atau tilka surah. Itu adalah sebuah gambar. Surah maksudnya gambar. Kemudian tilka lagi. Karena mu'annas. Tilka min syafa. Syafa. Ada samar butoh. Itu sebuah tuala. Min syafa. Maka menggunakan perkataan tilka karena ianya adalah mu'annas ataupun perkataan untuk feminin. Kalau untuk ini adalah sama untuk orang ke, untuk benda ke, untuk yang bernyawa ataupun yang tidak bernyawa, kita boleh menggunakan hadza, hadhihi atau dzalika, tilka. Yang ini pula apa nih? Kenapa hadza nih? Oke, yang saya letak kotak ini. Hadani ini adalah untuk dua. Kita nak menunjuk dua. Dua benda, dua yang ditunjuk. Contohnya apa? Eh, Jabal untuk satu. Jabal, bukit, satu bukit. Tapi kalau kita nak sebut dua bukit, hari itu apa? Siapa yang masih ingat? Kalau nak jadikan ianya double, musanna namanya. Musanna. Kita tambah apa untuk perkataan itu di belakangnya? Alif kenapa kita tambah? Untuk dua. Contohnya dua bukit. Dia tak boleh kita sebut isnani jabal. Salah. Dalam bahasa Arab itu bukan bahasa standard. Dia bahasa yang broken language. Meskipun orang mungkin paham. Jabalani. Tapi kalau orang sebut dibunyikan harakat yang terakhir itu dia hanya cukup jabalan. Maka kalau kita nak tunjuk dua bukit, kita tak boleh menggunakan hadza. Karena harga ini untuk satu. Hadhihi untuk satu. Kalau untuk dua, kita menggunakan perkataan isyarat yang sama harga, tetapi ditambah dengan huruf alif dan nun di belakangnya. Maka menjadi hadzani jabalani. Hadzani jabalani. Atau hadzani jabalan. Tak boleh Hadza isnani jabal. Itu bahasa bahasa Arab broken. Hadzani jabalan. Kalau yang muannas, perempuan pula, itu dua atau ini dua kereta. Sayyarotani, dua kereta. Sayyarotan. Kalau kita nak sebut ini dua kereta, tak boleh. Hadihi sayyarotan. Dia tak sama, tak sesuai. Kerana yang sesuai adalah menggunakan
hatani. Ha, ta, ni. Ini dua kereta. Baru lah betul. Itu untuk penggunaan hadani dan hatani. Yang terpenting adalah yang ini. Hadha, hadhihi ini adalah hadha untuk muzakkar laki-laki, hadhihi untuk muannas atau perempuan. Kemudian yang selalu dengar juga dalam dan baca dalam Quran perkataan uh, ulai, ha ulai. Mereka itu adalah orang-orang Muslim. Maka kita sebut haulai muslimun. Mereka orang-orang Muslim. Dan haula ini kena kalimat yang ditunjuk itu kena jamak. Jamak maksudnya plural, ramai. Mereka para guru. Haulai muallimun. Haula sama dengan ulaika. Mereka itu. Untuk kata tunjuk. Oke, baik. Seterusnya, eh, contoh haula, mereka itu adalah para peguam. Tengok, haulai muhamu jamak. Mereka itu para peguam. Mereka itu. Oke, dia salah kalau kita sebut haulai muhami. Mereka, kenapa mereka tiba-tiba muhami satu orang peguam? Salah dalam bahasa Arab. Jadi kita kena sebut haulai muhamun. Muhamun jamak muhami. Jadi kena ingat muhami satu tunggal. Muhamun ramai. Para peguam. Sama juga hukam. Oke, hukam ini contoh nomor dua jamak dari hakim. Hakim satu hakim. Qadhi. Kalau ramai mereka banyak maka gunakan hukam. Hukam adalah jenis plural daripada hakim. Oke, hukam, hakim satu. Kalau hukam ramai. Haulai qudah. Nah, satu lagi. Ini penting ini. Qudah. Qudah ini para qadhi. Jadi, bentuk satunya adalah seorang qadhi. Qadhi. Ini satu. Dia qadhi. Huwa qadhi. Hum atau haula qudah. Qudah plural, qadhi singular. Qudah jamak. Qadhi mufrad satu. Jadi semua perkataan di belakang ulaika atau haula semuanya kena jamak atau plural. Contohnya lagi adalah asatidzah. Asatidzah para guru. Adilun orang-orang yang adil. Bentuk banyak plural dari hakim. Seorang hakim adalah hukam. Nah, itu bagus. Ini ingat. Hukam. Jadi tak boleh. Hadza hukam. Tak. Dia kena sesuaikan kata petunjuknya yaitu haula. Ataupun boleh menggunakan kata ganti. Boleh. Mereka adalah para hakim. Maka di sini disebut hum pun boleh juga. Mereka adalah para hum. Baik. Jadi kalau kata petunjuknya adalah plural, isimnya, perkataan yang ditunjuk pun kena plural juga. Haulal qudah al-adilun, adilun juga ramai. Qudah adalah jamak, plural. Ulaika al-muhamiyat, para peguam perempuan. Jadi adilat, yang adil. Jadi sesuai dengan kalimatnya. Ini namanya sifat ataupun perkataan yang kita padankan jenisnya.
Mudzakkar, mudzakkar, muannats, muannats. Oke, ini kata petunjuk. Yang ketiga, ataupun yang ketiga adalah kata sifat. Kata sifat itu sifat atau istilah lain dalam ilmu nahwu dipanggil naat, sifat atau naat. Apa maksud sifat atau naat? Sifat adalah perkataan yang mengandungi makna sifat untuk menyifatkan seseorang ataupun kalimat yang sebelumnya. Dan kata sifat ini kena sama dengan yang disifatkan. Contohnya, Ahmad hakimun adil. Apa maksudnya? Nomor satu, Ahmad hakim yang adil. oke, yang kan? Ini sifat itu adalah yang. Ini dia sifatnya. Bila sifat yang menyifati hakim, maka kaedahnya adalah dia kena sama. Kalau satu mufrad, kena mufrad sama. Mufrad, mufrad. Kalau mudzakkar, sifatnya pun kena mudzakkar. Kalau mu'annas pun kena mu'annas. Contohnya ini, hakim adil. Kenapa hakim adil? Sebab dia laki-laki, Ahmad, maka hakim adil. Coba contoh yang kedua, oke, qadhiyah, qadhi perempuan. Kalau qadhi, qadhi laki-laki. Lelaki. Jadi kalau disifatkan, qadhi ini sifatnya macam mana? Adil, maka kita kena tambah tamar buto juga. Hmm. Sini tamar buto, sini juga tamar buto. Faham? Okey. Oke. Nomor tiga, hadza masjidun kabir. Ini sebuah masjid yang besar. Al-qadha amalun nabi, mulia. Amalun nabi. Ada tamar buto, sebab mudzakkar. Semuanya mudzakkar. Tapi kalau yang nomor lima, tengok al-adalah, adilan. Ternyata adalah ini ada tamar buto nih. Maka dia muannats. Keadilan adalah mas'uliyah, tanggung jawab yang besar. Mas'uliyatun kabirah. Tengok, ada tamar buto, ada tamar buto. Keadilan itu, berbuat adil itu adalah tanggung jawab yang besar. Jadi Baik. dalam bahasa Arab ada perkataan yang dia umum, tapi kita tengok eh, bahasa penulisannya, oh ini kena ikut mudzakkar muannats. Oh, ini kena muannats sebab adalah keadilan, qadha kehakiman. Kenapa qadha mudzakkar dan adalah muannats? Itu orang Arab yang tentukan. Maksudnya bahasa mereka. Jadi kena ikut. Adalah mas'uliyah kabirah. Contohnya amal. Amal perbuatan. Mas'uliyatun tanggung jawab. Amal jenisnya adalah kalimat mudzakkar lelaki. Mas'uliyatun mas'uliyah kalimat jenisnya adalah kalimat muannats. Nah, jadi macam itu. Maka disinilah pentingnya kita belajar dan pentingnya belajar bahasa Arab memahami kemudian ikut kaidah mereka. Tapi mereka ada ciri-cirinya. Kalau muannats perempuan ciri-cirinya salah satunya adalah dia ada tamar buto atau dia merujuk kepada nama eh, perempuan, orang perempuan atau eh, misalnya merujuk kepada semua nama-nama bandar ataupun nama-nama negara. Okey. Bandar ataupun negara kebiasaannya meskipun tidak ada alif marbutah, semua dirujuk sebagai jantina, perempuan. Contohnya apa? Contohnya Misr, Misr, Mesir.
Mesir ini tak ada ta marbutah. Tapi kenapa disebut hadhihi Misr? Ini Mesir. Kuala Lumpur. Hadhihi Kuala Lumpur. Malaysia. Hadhihi Malaysia. Sebab dia nama tempat. Kata majmu' adalah dua perkataan yang digabung dan menghasilkan satu makna yang satu. Oke. Tetapi dalam bahasa Arab dia ada kaidahnya. Dia isim-isim. Nah, kaidahnya adalah isim. Isim ini kata nama. Tambah isim. Yang dijadikan jadi satu. Oke. Idhofah. Bila dah dijadikan satu ini, dia dah maknanya adalah jadi makna satu lah. Contohnya qadhi al-mahkamah, hakim mahkamah. Majmu' tapi satu nama. Tak boleh dipisahkan. Amalul muhamah, profesi kepeguaman, profesi peguam. Dua perkataan. Amal muhamah, qadhi mahkamah. Imam al-masjid, kata majmu'. Imam masjid ada dua. Satu lagi jinayatul qatl, kata majmu'. Jenayah pembunuhan. Satu lagi contoh mas'uliyatul jami', tanggung jawab semua orang. Oke, ini jenis-jenis kata majmu'. Kata majmu' itu dua perkataan yang digabungkan dan kalau kita tengok ya, semua perkataan yang kedua harokatnya adalah kasroh ataupun majrur, semua di bawah. Qadil mahkamati, amalul muhammati, imamul masjidi, semua bawah. Jinayatul qatli, bawah. Mas'uliyatul jami', bawah. Apa maksud kata majmu'? Itulah saya sebut tadi dua perkataan yang digabung dan menjadi makna yang satu. Tak boleh dipisahkan. Dan dia menjadi apa? Ma'rifah ataupun tertentu. Qadhi, hakim mahkamah. Pekerjaan profesi kepeguaman. Imam masjid. Jenayah pembunuhan dan juga mas'uliyatul jami' tanggung jawab bersama. Saya nak bagi taklimat untuk tugasan kursus. Jadi untuk amalan ataupun bahasa asas kehakiman dan kehukuman syar'i adalah menulis tajuknya adalah istilah kehakiman dan undang-undang dalam enactment ataupun dalam akta keluarga Islam wilayah atau negeri. Jadi tajuknya nanti saya akan hantar template Al-Mustalahat Asy-Syar'iyyah wal Qadha'iyyah fi Kitab Qanun Al-Ahwal Syakhsiyah. Ini tajuk bahasa Arabnya macam itu. Bahasa Melayunya adalah istilah kehakiman dan undang-undang dalam akta atau dalam enactment, bergantung kepada negeri mana. Kalau wilayah akta, kalau negeri enactment ataupun kalau Sabah Sarawak apa? Ordinance. Ya, oke. Ini tajuknya. Apa yang perlu di semua pelajar tulis, dapatkan, yaitu contohnya ini. Dia hanya ada tiga bahagian saja yang perlu dibuat. Insya Allah tak susah. Dapatkan maklumat daripada enactment ataupun akta tersebut. Contohnya kalau tadi, siapa tadi? Asdak. Asdak daripada Perak kan? Perak ya Asdak. Asdak akan mencari atau menulis istilah kehakiman dan undang-undang enactment keluarga Islam
wilayah Perak. Nah, macam itu. Oke. Apa yang kena dicari? Yang perlu dicari adalah kalimat-kalimat ataupun istilah-istilah terma-terma yang berkaitan dengan kehakiman, berkaitan dengan undang-undang keluarga Islam, berkaitan dengan istilah-istilah em, wal syakhsiyah, undang-undang keluarga Islam. Contoh, contohnya adil, adil bahasa Melayu. Dia macam ini, Ceng. Tulis dalam bentuk table, table macam ini. Adil. Bahasa Arabnya apa? Adil. Kemudian al-maqsud, maksud makna. Tulis. Rujuk, rujuk daripada kamus, daripada buku, daripada kamus Dewan Bahasa dan sebagainya. Yang penting adalah maksud secara ringkas saja. Atau maksud yang dimaksudkan dalam istilah tersebut. Yang kedua, contohnya dapat satu lagi istilah anak luar nikah. Apa maksud anak luar nikah? Dalam bahasa Arab, waladuz zina. Walad az-zina. Maksudnya apa? Cari dalam uh, uh, buku enakmen tersebut ataupun dalam kamus istilah undang-undang keluarga Islam. Tulis. Anak tak setara, anak yang dilahirkan melalui kata perkawinan yang sah atau kurang daripada 6 bulan dan sebagainya. Oke. Contoh lagi huruf akad nikah. Apa bahasa akad nikah? Akadun nikah. Apa maksud akad nikah? Akad atau perjanjian dan seterusnya. Oke, baik. Kemudian cari lagi jumpa yang B. Oh, B jumpa lagi. Eh, Ambil perkataan baligh. Tulis dulu bahasa Melayunya macam mana. Dan pastikan penulisan bahasa Melayu ini kena sesuai dengan ejaan yang rasmi daripada Dewan Bahasa dan Pustaka. DPP. So, kena cek dalam DPP sama ada dalam kamus yang bercetak ataupun dalam online. DPP online, DPP online. Boleh. Baligh. Bahasa Arabnya apa? Balighun. Balik alif. Maksudnya al-maksud. Oh, kanak-kanak, semua fisikal dan sebagainya. Dalam Kanak-kanak enigma kita bilang lelaki ada, kan? Doktor, ini kalau ya, balik balik ini anak kanak-kanak lelaki ya balik betul. Kalau perempuan, balik ratun. balighah. Cuma yang dalam dalam buku enigma atau buku akta, dia menggunakan umum. Menggunakan bahasa Melayu balik saja. Tapi kalau bahasa Arab dia tak spesifikkan untuk memudahkan. Jadi balik itu maksudnya kanak-kanak yang sudah sempurna fisikal dan sebagainya. Balik lah. Oke. Tiba-tiba dalam enigma juga jumpa misalnya balu ataupun dalam istilah undang-undang keluarga Islam ada perkataan balu. Balun ini apa dalam bahasa Arab? Oh, dia adalah al-mutawaffa anha zaujuha, yang kematian suaminya. Perempuan yang suaminya telah meninggal dunia. Contohnya. Ini contoh saja, template. Ini tadi saya bagi template, kemudian yang terakhir letakkan apa? Reference. Jadi, ashkurukum ala hadzal hudur. Terima kasih kerana kehadiran pada hari ini. Kalau kita akan jumpa pada sesi minggu ke-6 nanti secara bersemuka, insya-Allah taala. Kalau ikut jadual 4 Januari. Jadi kita akan berjumpa tahun depan 2025, insya Allah taala. Baik, mungkin itu saja pada hari ini. Kita akhiri dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran maratan ukhra. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.